Адыгэхэм езым я машинэ къыдагъэкӏыу щытамэ, гъэщӏэгъуэн хъунт. Хэт ищӏэн, апхуэди зэгуэрым дылъагъункӏи хъунщ. Мис мы роликыр зытеухуар щӏалитӏымрэ я нанэ дахэмрэ машинэм ӏэмалыщӏэ зэрыхалъхьам. Нанэ щхьэгъубжэ зэдригъэжейт-тӏэ. Нанэ щхьэгъубжэ дэгъэжейт. Уящӏи, нанэ. Иджы ягъэжэхыт. Ину дэгъэжейт занщӏэу. Ау, егъэжэхыт. Ди нанэ. Щӏыӏэ, нанэ. Зыгуэр къызбощӏымэ, лӏыхьэ. Дэгъэжей жу щӏыӏэ. Дэгъэжей щӏыӏэ сес. Дэжейну, нанэ. Дэгъэжей щӏыӏэ зыбогъэсэ, хьэ, всё. Абдеж щӏэмыхьэх уиӏэр, Дэгъэжей жуи, дэгъэжей. Уи къыӏухыджа хуэдэу щыту. Хьэ абдеж щепхьэхыжа. Мис аращ нанотехнологие жыхуаӏэр. Сызыгъэгуфӏэр ди анэр егугъуу и ӏэр зэриӏэтыра. Ау, егъэжэхыт. Дауэ къыпщыхъурэ мыр Илон Маск? Мыр АвтоВАЗым явгъэлъагъу, я ӏэмджхэр дэтхьеин щхьэкӏэ иджыри къэс бжэкъухэр догъэджэрэзри дисщ. Дэгъуэ гуэру хъунут апхуэдэу пэжу щытамэ. Салам алейкум. Уалейкум салам. Къуэше, мо кинотеатрымкӏэ дауэ сыкӏуа хъуну? Мис мо уэрамымкӏэ богъазэ, итӏанэ ищхьэмкӏэ удокӏуейри. Хьэуэ, сыщӏегъуэжа. Сэ сигу ирихьыр ди анэм гушыӏэ зэрыхэлъыращ. Тхьэм насыпрэ узыншагъэрэ къыуит, ди нанэ дахэ.